Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, pada video kali ini saya akan memperbaiki mesin cuci yang mana mesin cucinya itu pengeringannya macet, nggak mau memutar. Inilah mesin cucinya, yang mana mesin cuci ini mereknya Sharp dan sudah pemakaiannya itu kurang lebih 6 tahun. Agak usang. Oke, kita colokkan kabel saluran listriknya, maka kita dengarkan reaksi mesin cuci tersebut. Ternyata betul-betul tidak berputar pengeringan daripada mesin cuci ini. Oke, selanjutnya kita akan mengecek pada mesinnya dan kita matikan dulu soket listriknya. Oke teman-teman, demikian tutorial video dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.